Ахсджиаг цаутӕ ӕмӕ хъусынгӕнинӕгтӕ национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс цыбырӕй нӕ равдысты. Кӕсаджы куыст кӕнын паддзахады ӕххуысӕй. Республикӕйы дарддӕр ӕххӕст кӕнынц сӕрмагонд программӕ «Борьба с бедностью», зӕгъгӕ. Цӕгат Ирыстоны сбӕрӕг кӕндзысты хуыздӕр ахуыргӕнӕджы. Абон ацыд конкурсы фыццаг къӕпхӕн. Цавӕр домӕнтӕй сархайджытӕм, уый тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Ирон чъиритӕ кӕныны сусӕгдзинӕдтӕ. Дзӕуджыхъӕуы базарадон-экономикон техникумы ацыдысты дӕсныйады ӕвдисӕн ахуыртӕ. Архайдтой дзы нӕ бӕстӕйы алы регионты минӕвӕрттӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславӕн уыд куыстадон фембӕлд Цӕгат Ирыстоны паддзахадон фӕдзӕхст бынаты разамонӕг Дзалаты Олегимӕ. Ӕрдзырдтой экологон туризмы рӕзт ӕмӕ ӕрдзон хъӕздыгдзинӕдтыл, уыимӕ сӕ историон-культурон нысаниуӕг бахъахъхъӕныныл. Хотелось бы сегодня обсудить вопросы, которые сегодня находятся в вашей компетенции, вопросы важные для республики. Это работа нашего республиканского госзаповедника. Для республики важное направление работы. Давайте обсудим вопросы совместной нашей работы, чтобы заповедник развивался, работа шла целенаправленно. Эти вопросы хотелось, чтобы мы с вами обсудили. Дзалаты Олег радзырдта Цӕгат Ирыстоны паддзахадон фӕдзӕхст бынаты архайдыл. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕйрагдӕр хӕстӕй иу регионы цӕрӕгойтӕм сырдты хуызтӕ бахъахъхъӕнын. Фӕдзӕхст бынаты ӕппынӕдзух рад хӕссынц инспектортӕ. Сӕ цӕст дарынц, закъон чи халы, уыдонмӕ. Единственный уголок дикой природы, где экосистема не подвергалась воздействию человека. То есть и деревья, и растения, и животные живут вот в диких условиях, в естественных условиях. Мы стараемся, чтобы их не тревожили. И хотелось бы, чтобы это осталось нетронутым нашим последующим поколениям тоже передать в том виде, в котором мы его сами видим на сегодняшний день. Правильно вы отметили, вопросы экосистемы играют важную роль. И сегодня мы не должны потерять их. Сегодня в республику большинство туристов едут увидеть природу в первозданном виде. Поэтому прошу также совместно с республиканскими органами власти отрабатывать эти вопросы и сохранить нашу природу. Цӕгат Ирыстоны дарддӕр ӕххӕст кӕнынц мӕгуырдзинадимӕ тох кӕныны программӕ. Йӕ фӕлгӕты цӕргӕсты бинонтӕ Николаевскӕй станицӕйы фӕнд кӕнынц кӕсаджы куыст райдайын. Ныр уал 9 гектары цад хаццоны райстой. Бинонтӕ фӕзуат хи хъарутӕй сыгъдӕг кӕнынц. Кӕсаг та самал кӕндзысты программӕйы фӕрӕзтӕй. Ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ сӕмбырд кӕнын ӕмӕ бизнес-план саразынмӕ сын баххуыс кодтой Дыгуры районы социалон лӕггӕдты бирӕвӕрсыг центры. Программӕйы руаджы цӕргӕстӕн рахай кӕндзысты 205 мин сомы. Канд кӕсаджы куыст кӕнын нӕ фӕнд кӕнынц, фӕлӕ ма цадӕн йӕ алыварс хъавынц фӕллад уадзынӕн хъӕугӕ уавӕртӕ саразын. Соцконтракт нам. Ацы программӕйы тыххӕй нын фехъусын кодтой ӕмӕ дзы бацархайын сфӕнд кодтам. Хъӕугӕ гӕххӕттытӕ сӕмбырд кодтам. Дарддӕр ма нӕ фӕнды цады алыварс фӕзуатмӕ дӕр базилын, цӕмӕй дзы адӕм сӕ рӕстӕг ӕрвитой. Цы фӕрӕзтӕ нын радих кӕндзысты, уыдонӕй хъалон бафиддзыстӕм, стӕй кӕсаг самал кӕндзыстӕм, хӕринаг дӕр балхӕндзыстӕм. Куыддӕр их ӕртайа, афтӕ кӕсаг ласын райдайдзысты. Ӕдӕппӕтӕй Дыгуры районы бафыстой 30 социалон бадзырды. Ӕхсӕз адӕймагӕн баххуыс кӕндзысты куысты ссарынмӕ, цыппарӕй дзы фӕнд кӕнынц зӕххы куыст кӕнын кӕнӕ фос дарын. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм мӕгуырдзинадимӕ тох кӕныны программӕ. Йӕ тыхы бацыд 2005 азы. Йӕ нысан у адӕмы царды уавӕртӕ хуыздӕрдӕм раивын. Программӕйы руаджы ӕххуыс райсӕн ис цалдӕр къабазмӕ гӕсгӕ, зӕгъӕм, куысты ссарын, амалхъомдзинады хи бафӕлварын ӕмӕ зӕххы куыст райдайын. Уый тыххӕй курдиӕттӕ бадӕттӕн ис социалон ӕххуысы бынӕттон центр кӕнӕ фӕллоймӕ социалон рӕзты министрадмӕ, кӕсынц сӕм сӕрмагонд къамисы уӕнгтӕ. Ӕдӕппӕтӕй программӕйы фӕлгӕты фӕд кӕнынц 1000 адӕймагӕн фылдӕрӕн баххуыс кӕнын. Федералон ӕмӕ регионалон бюджетӕй программӕйӕн рахай кӕндзысты 151 милуан сомы. Инфляцийы афӕдзы бӕрӕггӕнӕнтӕ Цӕгат Ирыстоны баззадысты 5% ӕмвӕзадыл. 2012 азы декабры йын аивтой. Ахӕм хатдзӕг скодтой Национ банчы регионалон хайады аналитиктӕ. Инфляци кӕй нӕ фӕуӕлдӕр, уый фӕбӕрӕг сты регионалон рӕстӕгмӕйы аххосӕгтӕ, фӕнысан кодтой специалисттӕ. Хойрӕгты базарты продукцийы хуызтӕ фӕфылдӕр сты. Уыимӕ ма бынӕттон базарадон центрты ӕргъты политикӕ дӕр инфляцийыл фӕбӕрӕг. Иннӕрдӕм та ӕргътыл фӕзындысты федералон аххосӕгтӕ. Сомы тых кӕй фӕкъаддӕр, уый стӕй пандемийӕ дӕр. Хӕлцадон инфляци фӕкъаддӕр. Кӕд декабры 8,9% уыд, уӕд абон йӕ бӕрц у 8,8%. Зынгӕ нӕ фӕфылдӕр сты халсартӕ ӕмӕ дыргъты ӕргътӕ, джитритӕ ӕмӕ фӕткъуыты. Фыццӕгтыл фӕбӕрӕг хъӕрмуӕтты нымӕц республикӕйы кӕй рӕзы, уый. Дыккӕгтыл та бынӕттон продукци иннӕ регионтӕм ласыны фадӕттӕ кӕй фӕкъаддӕр сты, уый. Уыцы уавӕртӕ дӕр ӕрбаст сты пандемийӕимӕ. Фароны тыллӕджы ӕвӕрӕнтӕ дӕр фӕкъаддӕр сты. Уый та расайдта картоф, уырыдзы, цӕхӕра ӕмӕ къабускайы ӕргъты уӕлӕмӕ цыд. Непродовольственная инфляция также. Хойрӕгтӕм чи нӕ хауы, уыцы продукцийы инфляци дӕр бафӕстиат ис, сси 3,7%. Кӕд ӕмӕ 2009 азы декабры уыди 3,8%. Сӕйраг аххосаг у базарадон центрты политикӕ. Сӕ акциты руаджы хӕдзары дзауматы ӕргътӕ зынгӕ нӕ фӕуӕлдӕр сты. Уыцы иу рӕстӕг фӕсарӕйнаг продукцийы ӕргътыл бафтыдтой, зӕгъӕм, рог хӕдтулгӕты аргъ. 47 милуан сомӕй фылдӕр Цӕгат Ирыстоны рахай кӕндзысты хъӕуты 26 хӕдзары арӕзтадӕн. Уый къухы бафтыд хъӕуты территориты райрӕзты программӕйы фӕлгӕты. Ивгъуыд аз сӕрмагонд программӕйы руаджы къухы цы бафтыд, уыимӕ ма фидӕнмӕ пълӕнтты тыххӕй журналисттӕн радзырдта республикӕйы хъӕууон хӕдзарад ӕмӕ хойраджы министр Уазиты Хъазыбег. Ӕмткӕй райсгӕ программӕйы райрӕзтӕн ацы аз рахай кӕндзысты 650 милуан сомӕй фылдӕр. Хъӕуты хӕдзӕртты арӕзтадӕн уый у стыр хъомыс, цӕмӕй цӕрджыты царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын уа. Это найм жилья, где предполагается только строительство. И мы туда планируем в этом году 26 домов. 4 в Моздокском районе, 22 примерно. Там на каждого члена семьи по 18 квадратов выделяется. Условно, если семья из пяти человек, можно построить дом из 90 квадратов. Значит, там программа предусматривает 20% дают работодатель, то есть тот, где работает работник, работодатель платит за своего работника 20%, 80% государство. Это новая программа. Кстати, она была инициирована, вообще эта программа в Российской Федерации родилась благодаря встрече главы республики с Патрушевым. Сӕрмагонд программӕйы руаджы Цӕгат Ирыстоны арӕзт цӕуынц ахсджиаг социалон мадзӕлттӕ. Афтӕмӕй республикӕйы хъӕуты цалцӕггонд ӕрцыдысты тротуартӕ, къаннӕуттӕ ӕмӕ рухсдӕттӕн системӕтӕ. Уымӕй уӕлдай ма рацарӕзтой дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ. Республикӕйы бирӕ хъӕуты сты заууат уавӕры. Ацы аз хӕтӕлтӕ сног кӕндзысты Майрӕмадаг ӕмӕ Елхоты. Программӕ хъӕуты нырыккон хуызы руаджы фӕнд кӕнынц саразын ӕмӕ сцалцӕг кӕнын социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм объекттӕ. Задание главы: у нас единственный район, где нет сегодня культурно-оздоровительного комплекса, это Яровский район. И в этом году приступаем тоже к строительству. Программа, вот она включена в программу на 3 года. Мы хотим сейчас, если пройдут торги, с подрядчиками договориться, чтобы завершить его за 2 года. Помимо этого есть две небольшие суммы селения Дор-Дор, это ФАП и Дом культуры, ремонт их. И на сегодняшний день по дополнительным то, что Мы просили, глава встречался с Патрушем, просил дополнительные деньги. И нам выделяют дополнительные деньги на реконструкцию школы в Красногоре и реконструкцию Дома культуры. 71 миллион. Ӕхсӕнадон бынӕтты нырма коронавирусы ныхмӕ мадзӕлттӕ сты ахадгӕ. Ӕххӕст кӕнын хъӕуы маскӕтӕ дарыны фӕтк. Сӕ куыст дарддӕр кӕнынц пандемийӕйы рӕстӕг маскӕтӕ хуыйын чи райдыдта, уыцы куыстуӕттӕ. Афтӕ компани Almedix фӕлварӕн куысты фӕстӕ ацыди ӕппӕт ӕмбӕлгӕ процедурӕтӕ ӕмӕ райста ӕнӕниздзинадмӕ цӕстдарды управленийы регистрацион ӕвдисӕндар. Компани маскӕтӕ хуыйын райдыдта фарон июны. Ӕвдӕм авд мӕймӕ бантыст куысты хъомыс дыууӕ хатты фӕфылдӕр кӕнын. Мӕймӕ бахуыйынц 700 000 маскӕйы. Сӕ сӕйраг заказгӕнӕг у Цӕгат Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрад. Сӕ фӕлхасгӕнджыты хсӕн сты цалдӕр афтеккы дӕр. Во многих масках, которые поступили в продажу, используется, скажем, бумагообразный фильтр, который, ну, не предназначен для барьера для вирусов и бактерий. Плюсом и, скажем так, основным отличием можно назвать то, что в наших масках используется именно медицинский спанбонд. Что значит медицинский спанбонд? Спанбонд вообще это нетканый материал, который производится из полипропиленов. Ну и основным условием обязательно, конечно, должен быть фильтр Мильбаум, который является барьером, скажем так, для вирусов и бактерий. В данном случае мы используем фильтры Мильбаум и производства Израиля. А сам спанбонд у нас производство как России, так и Белоруссии. То есть, ну, для нас прежде всего основным критерием является качество и комфортность ношения маски. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы бонмӕ фӕндзай ӕстӕм ӕфсады ацыд бӕрӕгбоны концерт. Мадзал сарӕзтой Дзӕуджыхъӕуы фӕсивӕды центры хъӕппӕрисӕй. Уазджытӕн бацӕттӕ кодтой цымыдисаг номыртӕ, адӕмон кӕфтытӕ, зарджытӕ ӕмӕ театралон равдыстытӕ. Мадзаларазджытӕ куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй ӕфсӕддонтӕ равдыстой равдыстӕй разыйӕ баззадысты. Фӕндзай ӕстӕм ӕфсады службӕгӕнджытӕн сфӕнд кодтам саразын ахӕм концерт. Кӕд сӕ хӕдзӕрттӕй дард сты бирӕтӕ, уӕддӕр сын абон рауад хъӕлдзӕг бӕрӕгбон. Уыдон сты дӕнцӕгӕн хӕссинаг. Сывӕллӕттӕ сын тынг зӕрдиагӕй балӕвар кодтой ахӕм концерт. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы бон сбӕрӕг кодтой Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты дӕр. Бӕрӕгбон райдыдтой Цӕгат Кавказы ӕфсӕддон ахуырадон центры курсанттӕ. Рӕнхъыты слӕууыдысты ӕмӕ уазджытимӕ иумӕ дидинджытӕ сӕвӕрдтой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты цыртдзӕвӕныл. Уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны педагогтӕ, студенттӕ ӕмӕ кусджытӕй Сырх ӕфсады рӕнхъытӕм фӕсидтысты 600 адӕймагмӕ. Уыдонӕй сӕдӕйӕ фылдӕрӕн фылдӕрӕй нал сыздӕхтысты сӕ фыдыуӕзӕгмӕ. Сӕ номыл бӕрӕгбоны архайджытӕ иу минуты ӕдзӕмӕй алӕууыдысты. Зӕгъдзыстӕм ма уыимӕ, йе фсӕддон цӕттӕдзинады хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ чи вдисы, уыцы студенттӕн бузныджы фыстӕджытӕ ӕмӕ лӕвӕрттӕ радта ректор Огъуаты Алан. Абон ссардтам, йӕ райгуырӕн бӕстӕ чи хъахъхъӕдта, уыдоны рухс нӕмттӕ. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕг нӕ университетӕй цы педагогтӕ ӕмӕ студенттӕ ацыдысты хӕстмӕ, уыдоны номыл минуты ӕдзӕмӕй алӕууыдыстӕм. Зӕгъын мӕ фӕнды уыимӕ, ӕфсӕддон-патриотон хъомыладмӕ мах стыр ӕргом здахӕм. Не фсӕддон центры архайд нын уыцы хъуыддаджы стыр ӕххуыс у. Цӕгат Ирыстоны сбӕрӕг кӕндзысты хуыздӕр ахуыргӕнӕджы. Абон ацыд конкурсы фыццаг къӕпхӕн. Архайынц 48 педагогы республикӕйы алы регионтӕй. Конкурс арӕзт у республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады хъӕппӕрисӕй. Ӕркаст арӕзт уыдзӕн дыууӕ къӕпхӕнӕй. Фыццаджы ахуыргӕнджытӕ ратдзысты уроктӕ. Дыккаг къӕпхӕнмӕ бацӕудзысты 15 адӕймаджы. Уыдоны раттын хъӕудзӕн дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ. Сӕ фӕлтӕрддзинад кӕрӕдзийӕн ӕвдисдзысты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахӕм конкурс тынг ахсджиаг сты ахуыргӕнджытӕн сӕ куысты мидӕг дӕр, сӕ зондзинӕдтӕ ӕвдисынц ӕмӕ сӕхиуыл кусынц. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алы аз дӕр куы уаиккой ӕмӕ дзы фылдӕр куы архайд ахуыргӕнджытӕ, уӕд тынг хорз уаид. Нӕ дарддӕр ӕрмӕг та у ӕрыгон ахуыргӕнӕджы тыххӕй. Олеся Шила кусы историйы ахуыргӕнӕгӕй Ӕрыдоны дыккӕгӕм скъолайы. Йӕ ахуыргӕнинӕгтӕн истори сси сӕ уарзондӕр предмет. Рӕзгӕ фӕлтӕрӕн зонындзинӕдты рухс фӕндаг амоныныл чи ныллӕууыд, уыимӕ сӕмбӕлд Дзӕдзойты Фатимӕ. Ӕхсӕзӕм къласы скъоладзаутӕ ахуыр кӕнынц Уӕрӕсейы историйы дӕсӕм-иуӕндӕсӕм ӕнусты цаутӕ. Ахӕм ӕдзынӕгӕй хъусынц ахуыргӕнӕгмӕ, ӕмӕ сӕ уынӕр дӕр нӕ цӕуы. Первый письменный свод законов. Как он называется? Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, скъоладзауты историон зонындзинӕдтӕ сты бӕллиццаг, арӕх свӕййынц зонадон ерысты уӕлахиздзаутӕ, сӕ ӕнтыстдзинӕдтӕй бузныг сты ахуыргӕнӕгӕй. Исчи исты куы нӕ фембары, уӕд ӕй ногӕй радзуры, цӕмӕй сывӕллонӕй бамбара. Фылдӕр нӕ урочыты мӕм фӕцӕуы дыууӕ командӕйы темӕйыл куы фӕспъор кӕнӕм. История России дӕр мын тынг цӕуы, фӕлӕ фӕндзӕм къласӕн фылдӕр фӕцыди Древний Греции. Хорз ахуыргӕнӕг у. Хорз ахуыргӕнӕг та ӕвӕццӕгӕн уый тыххӕй у, ӕмӕ йӕ дӕсныйадмӕ бӕллыди йӕ сабибонтӕй. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй къуырисӕры цин фӕкӕны, сабаты та нырхӕндӕг вӕййы. Уымӕн ӕмӕ сывӕллӕттимӕ цы рӕстӕг арвиты, уый йын у ӕхцон. Мӕ фыды мад уыди ахуыргӕнӕг, ӕмӕ йемӕ-иу цыдтӕн куыстмӕ ӕмӕ федтон йӕ куыст, федтон, куыд ахуыр кӕны, мӕ мӕн дӕр-иу фӕндыди уый хуызӕн. Сывӕллӕттимӕ кусын мӕнӕн ӕнцон у. Уый тыххӕй мӕ мах кӕрӕдзи ӕмбарӕм, урокмӕ бацӕуын сыгъдӕг зӕрдӕ, мӕ сывӕллӕттӕ дӕр ӕй ӕмбарынц. Олеся Шила у уырыссаг чызг. Райгуырди Астӕуккаг Азийы. Фараст азы йыл куы цыди, уӕд йӕ бинонтӕ ӕрцардысты Ӕрыдоны. Ирон ӕвзаг бауарзта фыццаг бонтӕй. Ӕз райгуырдтӕн Узбекистаны. 2004 азы мах ӕрбахӕццӕ стӕм ардӕм Ӕрыдонмӕ мӕ бинонтимӕ. Мӕ ирон ӕвзаг тынг фӕцыди мӕ зӕрдӕмӕ, мӕ райдыдтон ахуыр кӕнын. Скъолайы дӕр ахуыр кодтам ирон ӕвзаг. Скъолайы фӕстӕ Олеся каст фӕци Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты историон факультет. Ныр дыууӕ азы кусы Ӕрыдоны дыккӕгӕм скъолайы. Йе мкусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй алы урочы размӕ дӕр архайы сывӕллӕттӕн ног цымыдисаг хуызы бамбарын кӕнын ӕрмӕг. Афтӕ рагӕй дӕр нын нӕ кусы, фӕлӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, къодах йӕ фыццаг ӕрцӕфӕй дӕр бӕрӕг вӕйзӕлгӕ нӕ. Фыццаг бонӕй фӕстӕмӕ махыл нӕ цӕст ӕрӕвӕрдтам йӕ зӕрдӕргъӕвддзинадӕй, йӕ тырнындзинадӕй хуыздӕр ӕмӕ фылдӕр базонынмӕ куыд тырны, уый мах не ппӕт дӕр банкъардтам. Гъер куы рбацӕуы нӕ, уӕд йӕ урочытӕ нӕма райдайынц, бирӕ раздӕр ӕрбацӕуы, развӕлгъау сбады ӕмӕ ма ноджыдӕр йӕ цуры вӕййы дзӕвгар чингуытӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыцы чингуытӕй ма фӕисы цавӕрдӕр ӕрмӕг, цӕмӕй йӕ раныхас урочы уа мидисджындӕр. Арӕх ӕм адӕймаг сдзуры уырыссагау, куыд уырыссаг чызгмӕ нӕ, уый дын иронау дзуапп ратдзӕни. Олесяйы дӕнцӕг бафӕзмынынмӕ хъавынц йӕ ахуыргӕнинӕгтӕ дӕр. Скъола архайы ахуырады системӕйӕн кусджытӕ цӕттӕ кӕныны проекты. Хистӕр кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ 11 сфӕнд кодтой ахуыргӕнӕджы дӕсныйад равзарын. Сӕ райгуырӕн скъола сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсдзӕн. Ӕрыгон ахуыргӕнджытӕн федералон бюджетӕй фидынц уӕлӕмхасӕн 2000 сомы. Ӕрыдоны районы та ма сӕм районы сӕргълӕууӕджы бардзырдмӕ гӕсгӕ ӕфтауынц ноджыдӕр ӕртыгай мин сомтӕ бынӕттон бюджетӕй. Дзадзойты Фатимӕ, Кокойты Владимир, Ирыстоны хабӕрттӕ. Гом регионалон чемпионат «Молодые профессионалы WorldSkills Russia» райдыдта абон Цӕгат Ирыстоны. Кадджын уавӕры йӕ байгом кодтой Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты концертон залы. Чемпионат аххӕсдзӕн ӕртӕ боны, дыууын фӕндзӕм февралӕй дыууын ӕвдӕм февралы онг. Республикӕйы цӕуы ӕстӕм хатт. Сӕ арӕхстдзинад дзы ӕвдисдзысты дыууын фараст компетенцимӕ гӕсгӕ. Дыууыны дзы архайдзысты студенттӕ 16 азӕй дыууын дыууӕ азы онг кӕуыл цӕуы, уыдон. Скъоладзауты бон уыдзӕн сӕхи юниортӕн компетенциты бафӕлварын. Уӕдӕ фӕндзай азӕй хистӕр архайджытӕн дӕр фадат уыдзӕн чемпионаты бацархайын. Ерысты архайджыты хсӕн ис Санкт-Петербург, Татарстан ӕмӕ Краснодары крайы минӕвӕрттӕ. Чемпионат апарахат уыдзӕн ӕхсӕз фӕзыл. Уӕлахиздзаутӕй сӕмбырд кӕндзысты командӕ. Ӕвзарӕн къӕпхӕнты фӕстӕ архайдзысты чемпионаты финалы. Главная цель Чемпионаты сӕйраг хӕс у кусӕг дӕсныйӕдтӕ апарахат кӕнын, стӕй дунейы профессионалон фӕлтӕрддзинадыл афӕлгӕст. Ацы чемпионат иннӕтӕй уымӕй хицӕн кӕны ӕмӕ стыр ӕргом аздахӕм хъуыддӕгтӕ аразыны программӕмӕ. Ӕнӕнхъӕлӕджы цауты рӕстӕг бархиондзинады ныххуысы ресурсон центр архайы фӕсивӕдон политикӕйы паддзахадон программӕты. Уый тыххӕй журналисттӕн радзырдта ресурсон центры разамонӕг Хъараты Роман. Программӕты фӕлгӕты фӕсивӕд ахуыр кӕнынц фыццаг медицинон ӕххуыс бакӕнын. Куыст цӕуы куыд скъоладзаутимӕ, афтӕ студенттимӕ дӕр. 2002 азы дӕргъы центры кусджытӕ архайдтой «Мы вместе» акцийы. Лӕвӕрдтой гуманитарон ӕххуыс, архайдтой рынчындӕттӕн ног фӕткмӕ раивыны мадзӕлтты. Абоны бонмӕ ресурсон центры ис 100 адӕймагмӕ ввахс. Ныртӕккӕ цӕуынц адӕймаджы доны ахӕстӕй куыд фервӕзын кӕнын хъӕуы, ахӕм ахуыртӕ. Это очень понадобится ребятам летом. Ахӕм фӕлтӕрддзинад сӕ бахъӕудзӕн сӕрды, уымӕн ӕмӕ алы аз дӕр аттестаци чи ацӕуы, уыцы ирвӕзынгӕнджытӕн сӕ бон у куыст ссарын. Зӕгъӕм, доны станцӕ кӕнӕ денджызы былмӕ ацӕуын ирвӕзынгӕнӕгӕй. Сӕрдмӕ нӕ фӕнды ленк хорз чи кӕны, цалдӕр ахӕм адӕймаджы бацӕттӕ кӕнын. Администрацийӕ дӕр нӕм арӕх ахӕм курдиат ӕрбацӕуы. Ирвӕзынгӕнджыты цӕттӕ кӕнӕм сывӕллӕтты лагертӕм дӕр. Дзӕуджыхъӕуы базарадон-экономикон техникумы ацы бонты ацыдысты дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ. Ирон чъиритӕ цӕттӕ кӕныны сусӕгдзинӕдтӕ специалисттӕ амыдтой Мурманскы, Кемеровойы, Красноярскы облӕсты минӕвӕрттӕн. Ахуырты тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Пелиты Сабинӕ. Если у вас сыр по консистенции, когда вы его собираете, рассыпается, значит, есть необходимость немножечко его скрепить и добавить или сметану, или молоко. Ирон чъиритӕ саразыны сусӕгдзинӕдтӕ базонынмӕ Раиса Челимбаева ссыд Красноярскы крайӕ бирӕ азты дӕргъы фыцы ирон чъиритӕ, фӕлӕ ацы хъуыддаджы цавӕрдӕр фӕзилӕнтӕ кӕронмӕ нӕ зыдта. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ма ахсджиаг уал цыдӕр фыццаджыдӕр зӕрдӕйы ахаст. Рассказали, показали. Радзырдтой нын, уӕдӕ нын ӕвдисгӕ дӕр бакодтой, куыд хъӕуы чъиритӕ раст кӕнын. Стыр бузныг сӕ стӕм, ацы зонындзинӕдтӕ мӕ тынг бахъӕудзысты. Эля Гайнетдилова та ссыд Татарстанӕй. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй ирон чъиритӕ йӕ уарзондӕр хӕринӕгтӕй иу у. Бирӕ азты архайдта WorldSkills-ы чемпионаты. Дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕм фыццаг хатт куы бахаудта, уӕд йӕ фӕлтӕрддзинад фӕлдӕр кодта дӕснытӕм кӕсгӕйӕ. Очень много нюансов. Махмӕ Татарстаны хӕссӕгы цылындӕрхуызон аразгӕ у. Ирон хӕрзад кӕрдзынтӕ цӕттӕ кӕнын ӕнцон нӕу. Цы нын бацамыдтой, уымӕй тынг разы дӕн. Цӕгат Ирыстонмӕ ма ссӕудзынӕн ноджыдӕр. Нӕ бӕстӕйы алы къуымтӕй ахуырдзаутӕ чъиритӕ цӕттӕ кӕнын сӕхи ахуыр кодтой ӕнӕрлӕугӕйӕ. Йӕ гаххӕ у алыхуызон цыхт, картоф, нас ӕмӕ ӕндӕртӕ. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы аз ӕркасты архайдзысты тыхджын специалисттӕ. Сӕ хъӕппӕрисад уый фӕстӕ кӕндзысты ерысты Абилимпикс хуыйны уыцы ерысты конкурс Мӕскуыйы национальный чемпионаты. Мӕ сӕ еумӕ ахуыр кӕнӕм, цӕмӕй ирон чъиритӕ фыцой алы къуымы дӕр Уӕрӕсейы къуымты, Уӕрӕсейы регионты. Еуый тыххӕй сӕ кӕнын хъӕуы ахуыр. Дӕсныйад ӕвдисӕн ахуырты рӕстӕг Цӕгат Ирыстоны сцӕттӕ кодтой сӕдӕгай чъиритӕ уыцы рӕстӕгмӕ цымыдисӕй базыдтой ирон адӕмы традицитӕ ӕмӕ культурӕ. Ныр ног зонындзинӕдтимӕ афӕндараст сты сӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ, ам цы базыдтой, уый сӕ кӕстӕр фӕлтӕрӕн нӕ бавгъау кӕндзысты. Пелиты Сабинӕ, Гӕдӕгты Сабинӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕртты. Уый нӕ программӕйы фӕстӕ хъусынгӕнинаг бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон ТВ, стауын зӕгъын ӕнӕниз ут ӕмӕ ног фембӕлдмӕ.